Hola, el día de hoy vamos a hacer un sabroso y delicioso pan de caja o pan de barra o casero y lo vamos a hacer con sabor manzana. Es bien fácil, obviamente esto es para aprovechar en una gran medida, aprovechar los residuos de sus manzanas o sus zanahorias después de hacerse jugos, como mi mujer, como Gaby, se hace jugos de manzana y de zanahoria, pues aprovechamos todas las cosas que nos quedan del extractor de jugos, lo que se llama el gabazo. Ese lo agarramos y lo utilizamos para nuestra mezcla. Lo que vamos a ocupar es bien sencillo, solamente vamos a ocupar 2 tercios aproximadamente para esta receta, 2 tercios de harina, puede ser harina normal, de la blanca o integral. En esta ocasión usamos integral. Vamos a usar también 2 sobrecitos de levadura. La levadura es importante, si no la conocen la pueden comprar así en cualquier supermercado, tienda grande, y viene siendo, yo compro de esta, Tradipan. No es comercial, es la que me funciona. Levadura. Le vamos a echar también una barra de mantequilla de su predilección. Le vamos a echar unas 2 o 3 cucharadas de azúcar, una cucharadita chiquita de sal. Y nada más, tener a la mano la leche también es importante. No lleva huevo, solo lleva leche. ¿Sí? Leche y mantequilla. La leche es para darle la suavidad. Y ya con todo eso, de aquí es bien fácil. Vamos a empezar a revolver. Vamos a meter todo en un bowl grande, y le vamos a revolver. Le vamos agregando leche para que nos dé una consistencia adecuada como la que van a ver en un momento. ¿Va? Estamos haciendo pan sabor manzana, es pan de mesa. Sabor manzana con zanahoria. Estamos ya en proceso de amasamiento. Estamos haciendo la masa ya para dejarla a que se eleve, o sea, a que la levadura haga su efecto. La vamos a dejar durante más o menos 30 minutos. Y ahorita ya tenemos, si se puede acercar la cámara, la tenemos bien amasada. Ya tiene todos los ingredientes, tiene harina, tiene leche, azúcar, sal, la manzana, que son los restos que nos quedaron de los jugos de Gaby, manzana y zanahoria, que también salieron. Lo hicimos con harina de trigo. Vamos a dejar 30 minutos ya que queda bien amasadito, más o menos queda una masa, no es una piedra, pero esto va a ser nuestro pan. Esto va a ser nuestro pan, que lo vamos a dar unos golpecitos más y lo vamos a dejar 30 minutos a que la levadura haga efecto, tapadito aquí en bowl. Vamos a 30 minutos. Muy bien, ya pasó media hora. Vamos a destapar nuestra masa, que creció, si pueden ver, creció considerablemente, pero creció un poquito, acción de la levadura. Ahora lo que vamos a hacer es, vamos a sacarlo de aquí, vamos a seguirla amasando un poquito más para sacarle el aire. Entonces le damos más al amasamiento. De hecho, nos podemos dar cuenta que la masa está chida porque no nos deja casi residuos en las manos, casi no nos deja un poquito, pues quiere decir que tiene buena mezcla. Nos quedó muy bien la mezcla por lo mismo. Esta fue el primer reposo de los 30 minutos. Ahorita va a haber otro reposo, pero ese reposo ahorita les voy a decir. Ahora vamos a echarlo en el molde. Y aquí tenemos un molde, que es un molde que se puede usar en microondas o en horno. Es de material, es de silicón. Lo pueden comprar en cualquier Soriana o en Walmart, o donde sea. Pues realmente vamos a empezar a enmoldar la masa. Oprimimos para, obviamente, que vaya acercándose la masa hacia el fondo, que no nos quede pues el fondo muy desigual. Oprimimos de esta forma para que ocupe los bordes de dentro, para que se rellene por dentro a los bordecitos, la parte de abajo, porque si no pues nos va a quedar ahí cucho. Entonces, ahora sí le damos un poquito así por este lado para
que esto nos dé pues la forma que queremos, cuadradita, para hacer como un pan como de caja, un molde así rectangular. Cerramos aquí y sellamos las orillas que nos quedaron para que se vea bonito para la misma vista de la masa. Ahorita continuamos. Ya hicimos esto, ya nos quedó ahí más o menos nuestro panecito, iba diciendo. Seguimos tapando. Si de repente nos vemos cositas como un pedacito de zanahoria y eso, está bien, no la quiten, porque pues eso es, a fin de cuentas, es la fibra que ocupa nuestro pan. Ya estamos ahí más o menos. Es más o menos lo que quedó. Y ahora le vamos a poner ajonjolí, ya nos lavamos las manos. Ajonjolí normalito. Le vamos a ir poniendo encima para que también le dé sabor y el toquecito especial del pan. Ahí esparcimos el ajonjolí. Esto es para, obviamente para vista, aparte el ajonjolí da otro saborcito al pan. Y esto va a ir arriba. Estamos haciendo un pan que es sin corteza realmente. O sea, puede ir solo como vista y como sabor arriba. Y aparte pues le da extra de cosas. Ahora, ya lo pusimos aquí. Ahora otra vez lo vamos a volver a tapar. Chequen más o menos es más o menos un poquito menos de un dedo de alto de lo que sobresale del molde. Vamos a ver cuánto más la levadura sube. Igual hace que sube la nuestra mezcla. Lo vamos a tapar otra media hora y regresamos en media hora. Muy bien, pues ya tenemos después de media hora el pan y creció un poquito. Vamos a ver algo. Creció un poco. Esto es acción de la levadura. Todavía está blandito, porque obviamente no está cocido. Está todavía crudo. Pero se acuerdan que era menos de un dedo mío. Miren ya lo que creció. Muy bien. Ahora vamos a ponerlo en nuestro microondas. Aquí tenemos un microondas de este lado. Vamos a hacerle espacio. Vamos a trasladar con cuidado nuestro pan. Nuestra masa todavía en su molde. Como les digo, esos moldes aguantan un chorro de temperatura. Pues van a aguantar el microondas sin problemas. De aquí también lo vamos a tapar para protegerlo un poquito, para que no se vaya a quemar directo. Ya lo tapamos bien así por todos lados. Y lo vamos a poner 7 minutos. Ahorita le vamos a dar otro tratamiento. Le echamos 7 minutos y nos vemos en 7 minutos. Listo. Ya pasaron 7 minutos. Vamos a verificar nuestro panecito. No lo saques todo. Primero vamos a destaparlo. Creció más. Ya podemos sentir una textura más bonita. Ahora vamos a utilizar un palillo. Voy a utilizar un palillo normal, pero en esta ocasión, como es pan grande, voy a utilizar un palillo también, que es como brocheta, pero de madera, porque es importante para que no se nos pegue. Aquí nos vamos a dar cuenta, esto va a variar, depende de la potencia de su microondas. Lo que hacemos es muy sencillo. Despacito y con cuidado enterramos así el palillo hasta donde llegue y lo sacamos. Vamos a ver que si nos traemos residuos, casi no nos traemos residuos. Vamos a ver por acá. Esto es para medir el cocimiento. Ya casi no nos trajimos nada. Vamos a ver del otro lado cómo va. Vamos a mirar. Entonces, si te fijan que nos trajimos un poquito de cositas, la idea es traernos casi nada, o si no es que nada. Ya nos trajimos cualquier cosita. Vamos a dejarlo, vamos a ponerlo un minuto más y luego ya lo vamos a sacar. Bueno, ya terminó el minuto y ahora sí
vamos a volver a hacer una pequeña exploración. Ya más por el medio. Ya sale, si alcanzan a ver, sale limpiecito el palillo. Se viene limpiecito y no se trae nada. Eso significa que ya por dentro está cocidito. Esto va a variar. ¿Por qué lo hago así? Porque varía, depende de la potencia de su microondas. Entonces vamos a sacarlo. Ya lo tenemos aquí. Vamos a ver. Ahí está. Todavía agarró un poquito más. He hecho un poquito más. Tiene buena firmeza. Ahora vamos a hacer lo siguiente. Hay que ponerlo a que se enfríe. Para esto aquí mismo lo vamos a poner. Vamos a poner una rejita, nomás para que le pueda caber aire por dentro. Y te lo vamos a poner aquí para que aquí se vaya secando. Vamos a proceder a desmontarlo, a desmoldarlo. Yo hago esto porque pues, funciona para que no se nos vaya a que pues, con cuidado se quite. Voy a comentar cómo. Lo primero que hacemos es jalar un poquito aquí, nada más para que se despeguen los lados. Que se despeguen los lados, las orillas, jalamos. Como es silicón, pues se puede, no está rígido, pues se presta. Obviamente el pan está muy caliente, por eso lo vamos a dejar que se enfríe, temperatura ambiente. Pero si lo volteamos, o al pastel, y con cuidado, pues aquí lo vamos desmontando un poquito, igual doblándolo para que se desmonte fácil. Y ahí queda. Y ahí queda. Ahora aquí estamos viendo una cosa. Aquí nos falta todavía un poquito más de cocimiento por el lado de abajo. Si eso les pasa, como aquí, porque es la última parte donde les pega y nos damos cuenta porque todavía hay masa pegada aquí. Y se aprecia que está un poquito más, un poquito húmedo. Entonces no debe estar húmedo. Entonces lo que vamos a hacer es ponerlo otro minutito. Otro minutito o 2 minutos, depende cómo lo vayan sintiendo. Vamos a hacer esto. A taparlo, ahorita le ponemos otra cosa encima. Y lo vamos a poner ahora sí boca abajo en el microondas por otro ratito. A que se termine de cocer la parte de abajo. Está un poquito destapado ahí, no le hace. Muy bien, vamos a poner otro ratito. Vamos a hacerlo 2 minutos más. Ahorita volvemos. Y bueno, ya después de darle ese segundo cocimiento, ya lo pusimos, pues ya sacamos y ahora lo ponemos en un lugar para que se enfríe. ¿Qué vamos a hacer para que se enfríe nuestro pan? Es bien sencillo. Nos buscamos una rejita sobre un recipiente para que le circule el aire por abajo y que le dé el aire por todos lados, incluyendo por abajo, que se seque igual a temperatura ambiente. Solamente está encima de esta rejita que lo usamos para cocinar en un pequeño hornito que tenemos. Esto se puede hacer de esa forma, o también existen unas cosas que se ponen así en la mesa para que tú puedas poner ahí tu plato caliente o tu sartén caliente. Una de esas también puedes hacer. La cosa es que circule el aire por abajo. Nosotros recomendamos con un recipiente abajo para que se disipe el calor de abajo del pan. Y una vez que está seco, ya lo vamos a partir al ratito y vamos a hacernos un delicioso sándwich. Y pues ya que tenemos nuestro pan, lo podemos cortar en rebanaditas, como estoy haciendo en este momento, con un cuchillo para pan, tan gruesas o delgadas como ustedes quieran. La luz. Y nos podemos hacer unos deliciosos sándwich. Ya pónganle lo que ustedes quieran, o pueden comerlo. Como pueden ver, es un pan sin corteza, que no es por nada, pero sabe bien chido. Buen provecho. Buen provecho.